ាសូមគោរពនឹងជំរាបសួរដល់មេត្តាបិតាអ្នកជីវ៉ាព្រមទាំងបងប្អូនទាំងអស់គ្នាជាទីស្រឡាញ់ផងដែរចាសុខសប្បាយបងប្អូនទាំងអស់គ្នាចាសង្ឃឹមថាបងប្អូនទាំងអស់គ្នាសុខសប្បាយទាំងអស់គ្នាណាចឹងនៅថ្ងៃនេះបងប្អូនទាំងអស់គ្នានឹងមកជួបជាមួយនឹងអ្នកគ្រូនៅថ្ងៃនេះមុខវិជ្ជាសិក្សាសង្គមនៅក្នុងម៉ោងទី3របស់យើងចាអញ្ចឹងចង់ដឹងថាតើសិក្សាសង្គមរបស់យើងរៀនដល់មេរៀនទីប៉ុន្មានសូមបងប្អូនទាំងអស់គ្នាទៅអាននូវចំណងជើងមេរៀនជាមួយនឹងអ្នកគ្រូទាំងអស់គ្នាតោះមេរៀនទី1ពិធីបុណ្យតាមគ្រួសារចាអញ្ចឹងយើងកំពុងតែរៀននៅក្នុងមេរៀនទី1ដែលនិយាយអំពីពិធីបុណ្យតាមគ្រួសារកូនអរគេដឹងហើយតើពិធីបុណ្យអ្វីខ្លះដែលគេធ្វើនៅតាមគ្រួសារទៅចាមានដូចជាពិធីមង្គលការចាពិធីបុណ្យសោតមូនឡើងផ្ទះឬក៏ជប់លៀងផ្សេងផ្សេងត្រូវអត់កូនចាពិធីខួបកំណើតឬក៏អីជាដើមចឹងពិធីតាមគ្រួសារខុសៗគ្នាចាក្រុមគ្រួសារខ្លះគាត់រៀបចំកម្មវិធីជារៀងរាល់ឆ្នាំក្រុមគ្រួសារខ្លះពេលណាមានឱកាសពិសេសទើបគាត់ធ្វើចាអញ្ចឹងនៅថ្ងៃនេះយើងនឹងរៀនអំពីរំលឹកមេរៀនរបស់យើងនៅចំណុចទី1ហើយយើងនឹងបន្តមេរៀននៅចំណុចទី2ជាមួយនឹងអ្នកគ្រូតា1របៀបប្រារព្ធពិធីរៀបអាពាហ៍ពិពាហ៍តាមលក្ខណៈប្រពៃណីខ្មែរចាអញ្ចឹងយើងរៀននៅចំណុចទី1ដែលនិយាយអំពីពិធីរៀបអាពាហ៍ពិពាហ៍តាមលក្ខណៈប្រពៃណីខ្មែរយើងអ្នកគ្រូមានកិច្ចការផ្ទះសម្រាប់កូនកូនអស់គ្នាកាលពីសប្តាហ៍មុនកិច្ចការផ្ទះគឺមាន2ទី1តាអាពាហ៍ពិពាហ៍ជាអ្វីអញ្ចឹងកូនកូនអស់គ្នាសូមឆែកមើលជាមួយនឹងអ្នកគ្រូហើយកំណែឡើងវិញថាតើពាក្យថាអាពាហ៍ពិពាហ៍គឺជាអ្វីទៅទី2តាពាក្យអាពាហ៍និងពិពាហ៍ជាអ្វីចាំមានន័យថាពាក្យអាពាហ៍មានន័យថាម៉េចពិពាហ៍មានន័យថាម៉េចអញ្ចឹងកូនទៅមើលនៅមេរៀនសង្ខេបរបស់យើងចាអាពាហ៍ពិពាហ៍ជាពិធីរៀបមង្គលការកូនប្រុសស្រីជាគូនឹងគ្នាចាអញ្ចឹងអាពាហ៍ពិពាហ៍ជាអ្វីកូនគឺជាពិធីរៀបមង្គលការចាអញ្ចឹងរៀបមង្គលការក៏បានអាពាហ៍ពិពាហ៍ក៏បានដែរហើយគឺជាការដែលរៀបមង្គលការរវាងកូនប្រុសកូនស្រីជាគូនឹងគ្នាពាក្យអាពាហ៍ពិពាហ៍មកពីអាពាហ៍ជាពេលហែកូនកំឡោះទៅផ្ទះកូនស្រីរីឯនៅពេលកូនក្រមុំចូលផ្ទះឬរោងកូនកំឡោះហៅថាពិពាហ៍ចឹងពាក្យអាពាហ៍ពិពាហ៍គឺជាអ្វីយើងបានឃើញហើយគឺពាក្យអាពាហ៍មកពីពាក្យថាពេលដែលហែកូនកំឡោះទៅផ្ទះកូនស្រីមែនទេរីឯពេលដែលយកកូនក្រមុំចូលផ្ទះឬក៏រោងកូនប្រុសវិញហៅថាពិពាហ៍អញ្ចឹងពាក្យនេះមានអត្ថន័យបែបហ្នឹងតែគេហៅថាអាពាហ៍ពិពាហ៍នោះតោះឥឡូវកូនកូនអរគ្នាមើលទៅកាន់មេរៀនចំណុចទី2ពីកិច្ចការសំខាន់សំខាន់ដែលត្រូវរៀបចំក្នុងពិធីរៀបអាពាហ៍ពិពាហ៍អញ្ចឹងកូនដឹងហើយនៅក្នុងពិធីរៀបអាពាហ៍ពិពាហ៍ក៏មានចំនួនធ្លាប់ចូលរួមពិធីរៀបអាពាហ៍ពិពាហ៍ត្រូវអត់នៅពេលដែលកូនអរគ្នាចូលរួមកម្មវិធីអ្វីមួយមិនថាពិធីបុណ្យឬក៏ពិធីមង្គលការឬកម្មវិធីអីផ្សេងឯងកូនត្រូវតែស្គាល់អំពីលំដាប់លំដោយនៃកម្មវិធីរបស់គេចាថាតើកម្មវិធីនោះមានកិច្ចការសំខាន់សំខាន់អ្វីខ្លះដែលគេត្រូវធ្វើនៅក្នុងពិធីបុណ្យឬក៏ពិធីមង្គលការយ៉ាងនៅក្នុងពិធីមង្គលការមានកិច្ចការសំខាន់សំខាន់ជាច្រើនដែលត្រូវរៀបចំពិធីរៀបអាពាហ៍ពិពាហ៍ជាថ្ងៃដែលសមាជិកគ្រួសារបងប្អូនជិតឆ្ងាយមកជួបជុំគ្នាសម្ដែងភាពរីករាយនិងជួយធ្វើកិច្ចការមួយចំនួនចាអញ្ចឹងពិធីរៀបអាពាហ៍ពិពាហ៍មិនមែនជាពិធីបុណ្យសពទេគឺជាពិធីដែលមានលក្ខណៈសប្បាយរីករាយហើយក្រុមគ្រួសារសមាជិកដែលរស់នៅជិតឆ្ងាយអីគឺពួកគាត់មកជួបជុំគ្នាទាំងអស់ដើម្បីអ្វីគឺដើម្បីសម្ដែងភាពរីករាយនឹងជួយធ្វើកិច្ចការមួយចំនួននៅក្នុងពិធីរៀបអាពាហ៍ពិពាហ៍នោះអញ្ចឹងចង់ដឹងហើយថាតើពួកគាត់មកដើម្បីធ្វើអ្វីខ្លះទៅនៅពេលដែលពួកគាត់ជួបជុំគ្នារៀបចំពិធីមង្គលការទី1គឺរៀបចំវិចនំអន្សមចេកនំអន្សមជ្រូកនំគមនំបត់ជាដើមនិងរៀបចំផ្លែឈើព្រមទាំងតែងលម្អផ្ទះចាអញ្ចឹងពេលពួកគាត់ជួបជុំគ្នាពួកគាត់ធ្វើអីគាត់នាំគ្នាវិចនំអញ្ចឹងមាននំអ្វីខ្លះនៅក្នុងពិធីអាពាហ៍ពិពាហ៍គឺមាននំអន្សមចេកនំអន្សមជ្រូកនំគមនំបត់ជាដើមតើនៅគាត់ចាហើយពួកគាត់រៀបចំផ្លែឈើដាក់នៅក្នុងជើងពានឬនៅក្នុងអញ្ច្រែងដែលគេរៀបចំផ្លែឈើសម្រាប់ហែចំនួននៅពេលព្រឹកហើយអត់ចាហើយតុបតែងលម្អផ្ទះឲ្យបានស្អាតផងដែរចូលរួមក្នុងពិធីសោតមន្តលើករាសីកូនក្រមុំកូនកំឡោះអញ្ចឹងគេមានពិធីមួយគេហៅថាពិធីលើករាសីដែលគេធ្វើនៅពេលល្ងាចចឹងពិធីហ្នឹងគេចង់ឲ្យកូនកំងកូនកំឡោះចាមានសេរីសួស្តីចឹងទៅនៅថ្ងៃរៀបអាពាហ៍ពិពាហ៍គេធ្វើពិធីសោតមន្តហ្នឹងចឹងបងប្អូនទាំងអស់គ្នាគេមកចូលរួមក្នុងពិធីនេះនៅពេលល្ងាចដែរ
rồi đó máu cái cho rôm hai chùm nón cho te con cầm mầm dạ chắc bị thi đã hai con cầm la lại chờ nôm chùm này ấy chị đã âm tray sạch ấy nó cái hai bị te con cầm la từ can te con cầm mầm cái hai tháp bị thi hai chùm nón dạ hai bị thi hai chùm nón cái thôi là về bật thật đó và lượm láng cứ kê riệp chạm bị thi hai chùm nón này đầm bấy ôi con cũng là nó nuông dục mình ta ca xem đại miền đôi chiên nôm chùm này ná hai miền ở bên lai tây sạch ấy chị đào nó hai châu mọc té con cỏ mầm bị thi sầm pè đôn ta chả bị thi sầm pè đôn ta sầm pè phục mặt đai sầm pè đôn ta bông âu này nó cái miền bị thi đang đai nó bị bực bị thi cắt sợ chả hai chị con mà chùm nón cho chặt mờ bị thi cắt sợ bị rồi nó còn bị thi chặt cắt sợ nó miền cẩm phaing miền ấy lì lắm nia tiệt nó còn nó chả chớ miền bị thi cắt sợ phong ná bị thi sầm pè tấm sàn tròn đai nâng bằng vòi bọc bớt bạc cả sàn và tao mắc cái miền bị thi mũi tiết cứ bị thi tròn đai chả cái tròn đai con cũng mầm con cũng lo nó cái cuột đai miền rồi chỉ miền lui miền ở miền pra chắc cái tròn đai đó con cũng mầm con cũng lo rồi có cú xa mây thầm mây nâng đại phụ quạt tựa tế riêp chọn một cát cú xa thầm mây nâng phụ quạt phớ bị thê nị đại bị thê bị xa phô chì nè ha ốp ô xa tố đó cú xa mây phẹt đại dịa thầm mây bị thê ní cứ kê thua trong cao kê nâng phê lửng nghịch chà kê thua bị thê tụ tụ bất nhiêu nhà mà ha phê lửng nghịch đôi chì chục liêng phê lửng nghịch bên tay trâm bị thê xung phép tâm sàn chông đáy ní cứ kê thua nâng phê bật toàn hát chông phô bị thê xót bốn ní kê thua phê lửng nghịch chà phê lửng nghịch được chứ nè bị thê điệp ở phía phía dương nơi xe máy ní cứ thua khó phì bổ ràn cả phì bổ ràn kì thua bầy tháng ngày tại lời ní kì cạch bằng thôi nơi xa tái ở phía tháng ngày rưu có tái mùi tháng ngày bằng nọc chả tầng ơn ní cứ chía bị thê điệp ở phía bị phía lùm đáp nâng kạch ca xem xe đại kì trời thua xong khăn nâng khăn ở phía phía ná hai dương mình bàn riêng lùm ớt ông phía bị thê ní mùi mùi thà viên miên ạ tình ấy đổi một đất như tê bề cao con còn ở kia nằng riêng tại nơi ngày nay con còn tại đông làm phí cách ca xem xe này kia tới thua được nó bị thi à phía bị phía bẩn nọ chứ không lực làng vĩnh chà vì là nghĩa cứ kê thua ấy khá tới con vịt đùng vịt ấy hai nâng kê riêng chăm lại chờ ná ở vậy vậy đại chi chùm nụ nó riêng chăm nhàng xa tập tăng tiệt phong đái đàm bầy riêng chăm bị thi một cô ca nó bị bực ná nếu cứ kê riêng chăm chùm nụ này hào tâm có tới chùm nụ nó cao bị bổ ràng láo cứ kê hai bị tè con cùng lót màu tè con cùng mông dọc tay mà đồn tay xe máy ní cứ kê riêng chăm được tè con cùng mông tay mà đồn toàn ở gót chà cứ mình này tha riêng chăm tục chìa môn hay bật láng kê chạp đoàn thờ bị thí hai chùm nụ cứ mình này tha bê nốt hai con cùng lót nâng đôm chùm này bình lại phải chơ tay sạch chị tạm ní mọc tè con cùng mông và toa bê nốt máu kê mình bị thí cạch xa rồi còn bị thí bằng vòi bọc bơ lây chị tạm hai của kê miền ở sàn trong đáy miền này thác cuộc đáy đó con của mong con cũng lắc hai ba ca sát và tiền phô chơi đó cô xa mày mày chẳng tờ ta hai cái ca trong cái mà tiền nốt cư từ tuốt nhiều nhà mà hát về lời nghĩa chía ca chọc này bị thi đi bà bị bìa thì lấy con tờ an mê riêng ở đầu tiên mà nè cố bí cái ca xâm khăn này tờ riêng chấm khăn ông bị thi đi bà bị bị thế riêng bà bìa bị bìa chỉ ngay đai sầm mát cho cửa xã bóng ôn chật ngay móc chuột chùm nghĩa sầm đai phía bì kì nâng chuối thua cách ca mùi chùm nuôn đồ chía riêng trong vịt nôm ăn xóm chết nôm ăn xóm chút nôm côm nôm bắt nâng riêng trong phải chớ bông tiền tay nôm ốp tè cho ruộng khăn ông bị thi sột môn lớp riêng xây con cổ mông con cầm lạc cho ruộng hai chùm nuôn cho tè con cổ mông bị thi xâm phép đồn tá bị thi cạch xó bị thi xâm phép tấm sáng trộn đáy nâng bồng vòi bộ phớt bát cả xa là bị thi bị xa phô chì nè hả ốp ô xa tô đó cú xoa mây phẹt đi dịt mây chả tiếng ớt ní cư chi ở vây đá bồng ôn sạch nhiệt bật thẹt tiếng ớt cho ruông khăn ông bị thi bằng cô cá phụ gọt chuối chung trang khăn ông cam bị thi tiếng ớt ní để lỡ xong con ở khăn bàn lược sập hơi sạc xa xong cùng rồi bỏ con láng hai con cắt nó trong chậm nói tì pì ní châu không nông sinh hơi được bà cô là bán xa toàn nó có chà hai mươi tám pì sẽ xe chạp hết thọt nhà này kêu phong đài trong cái này kêu miên cái cặp tiền trong chậm nói tì muối ta không nông à pì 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 miên cái ca sầm than ở vậy khác
cho riệp rọt chứ nó không là phía ta miền cách ca xung khăn ở vậy khá là tớ đại dương trời riệp chăm nó không bị thi à phía phía xong con ở kia sẽ xe riệp rọt ở bàn của bác bài nè trong cái này cổ miền xâm nụ khuê phong này ta bị thi hai con cùng là nâng nón do khai thơ nôm chậm nấy từ cái hạt than khang con sấy kê hai thà bị thi ở vậy dương điên rồi mà hao em bị thi này cái ca sầm khăn đấy nó không bị thi à bị phía lại kia chập đám phơi nó bị bật bật lầm chấm ta cầm bị thi này cứ chia bị thi với xong con ở kia cloud chia sầm lên anh này cổ bàn trầm trơ phòng này ở con dùng phô ca để con ở kia dọc chặt tục đại riêng một vị chia sắc xa sầm cung cho mọi năng nhạc ru nữa ngày này hai nhạc ru xong tốt dùng phô ca để bà sân chia con mình lưu sầm lên cùng khan xem nó không bị đó đòi xài lời nấy miền bị liền chấm xong con ở kia chia sấy hai do cho tục đại sát phong đại pro đại sa ta sầm lèn vì ở sau ba rồi ấy chân sông con ở khné do cho tục đại điên cho mọi người khné nát rồi đời ní chia rồi đời pleียง trong phật chia nhạc ru lục ru thọt vì đạo về khác chạm pleียง để pleียง ngày chân sông con chia diêm cả đại sát hay cho rung điên cho mọi người khné ở con tràn giờ này chụp khné chia mình to tiết cho mọi nhạc ru là ngày sáng sông pre yêu số tiền phó đã con ở khné sông chầm đẹp liền.